proses perinya itu ya guys. Jadi kita mau coba buburnya. Oh my god. Lumayan jadi ini sopnya ya guys, dia udah sama ininya. Udah sama nasinya, bubur ayam. Kayak nasi anak bayi. Enak banget ya. Aku nggak lagi sakit, cuman aku nonton ini di tutorialnya Hamzi. Dia masak ayam kayak gini. Aku suka banget ya guys, ayamnya Hamzi. Meleler. Jadi daun seledrinya juga mau aku makan. Aku mau tambah ya guys buburnya, karena memang sesuai ini tuh enak banget. Lampunya kurang terang. Kalau ada lampu enak banget ya guys ya. Bisa tutorial masakan banyak gitu, enak. Jadi enak. Nah juga bawaannya menggugah selera.
ada kentangnya. Sengaja nggak aku kupas kulitnya karena aku suka banget. Uh-oh. Ini juga aku dibacok. Itu bukan Puput tapi Agung yang dibacok. Ya guys. Jadi ini begini. Enak banget. Gak makan kau anakku? Hah? Jadi gak mau move on ya, makan terus. Makan sayang, bagus. Kita mau kasih kuah sambal dikit ya. Sambalnya biar enak ya dia. Ow! Enak banget. Enak banget ya. Jadi kalau kalian masak nggak usah ragu ya. Nggak usah ragu, langsung aja masak yang kayak ASMR itu guys. Enak. Caranya enak banget ya. ASMR.
Jadi sangat enak banget. Bener, aku suka banget guys. Jadi sampai tumpah. Hari ini kuahnya ada bubur. Buburnya si ASMR. Enak banget ya guys. Jadi enggak ngomong kan? Enggak. Pulsanya nggak dibayar aku. Enggak. Udah. Pulsanya nggak kebayar. Ya udah itu. Udah ya, dadah.